s'achève notre journée. Quand s'achève notre journée, quand le soir, frère de la nuit, rôde autour de la cheminée et s'approche de nous, sans bruit. Quand la paix, cette bienfaitrice, fait endormir notre douleur et ramène l'heure propice aux doux épanchements du cœur. Qu'il fait bon, loin du monde infâme, libre du tourment et du mal, se rasseoir auprès de la flamme, sous le vieux toit familial. Qu'il fait bon, près de ceux qu'on aime, oublier les chagrins du jour, et tendre son visage blême au ravissement de l'amour. Seigneur, sois béni sur la terre par tous les hommes d'ici-bas, pour cet asile salutaire, pour ce nid que tu leur donnas. Ô Dieu bon, caché sous tes voiles, à jamais et partout, sois loué pour la bonne chaleur des poils et pour la douceur du foyer. Les absents, qu'ils soient vivants et loin de nous, ou bien couchés au cimetière, leur mémoire, en nos cœurs jaloux, vit et demeure tout entière. Dans notre amour calme et profond, toujours leur image se dresse, et ce grand silence qu'ils font cache un abîme de tendresse. Dans leur chambre où l'on n'entend plus leur voix ou leur rire sonore, le souvenir des disparus fait durer leur présence encore. À table, leur couvert est mis. Parfois, on dirait que le Père attend qu'ils soient tous réunis pour servir, comme à l'ordinaire. Et la mère, sans prononcer leur nom chéri, rôde et s'attarde dans leur chambre et sans se lasser d'un long regard d'amour. Regarde la chaise où, jadis, chaque soir, paisiblement, à la même heure, les absents revenaient s'asseoir, et la mère, en silence, pleure. Ah, vous êtes les plus aimés, absents chers que nul ne remplace, et dans les lieux accoutumés, vous gardez toujours votre place. Au sein des foyers assombris, vous planez, grande ombre muette, et nos pauvres cœurs sont remplis par le vide que vous y faites. Autour de la lampe, se retrouver autour de la lampe, le soir, tous ensemble, penchés sur les pages d'un livre, ouïr les bruits légers que l'ombre fait pleuvoir, et le crépitement des vitres sous le givre. Oublier les chagrins, les maux et les soucis, qu'entasse sur nos joues cette vie éphémère. Sourire de se voir, l'un près de l'autre, assis, tous ensemble, ô mes sœurs, ô mon père, ô ma mère. Relire avec amour ces vieux livres fanés, pendant que, près de nous, l'heure se sauve et rampe, former un cercle étroit de fronts illuminés par l'éclair de l'idée et le feu de la lampe. À cet instant paisible où le jour est éteint, où la clarté du ciel agonise et se pâme, revivre dans nos cœurs un beau rêve lointain, et voir l'aube d'amour renaître dans notre âme. Ô vrai bonheur, venir, comme autrefois, s'asseoir à la place d'antan, chaude et familière, se retrouver autour de la lampe, le soir, tous ensemble, ô mes sœurs, ô mon père, ô ma mère.
les jours de notre enfance. Aux jours pleins de soleil, qu'êtes-vous devenu? Jour de paix où, parmi les sapins et les saules, dans l'herbe des buissons, nous errions, les pieds nus, en laissant nos cheveux flotter sur nos épaules. Dans l'ombre des forêts où les lacs sommeillants font, sous les longs rameaux, des taches de lumière, nous rôdions tout le jour, et de ces lacs brillants, de petits pieds troublaient la beauté coutumière. Ah, les jours merveilleux où tout sait nous charmer, jours de candeur et jours de douce nonchalance, où, n'ayant pas encore souffert le mal d'aimer, notre âme est comme un puits qui dort dans le silence. Seigneur, vous qui régnez sur terre et dans les cieux, ô Maître tout-puissant des êtres et des choses, vous qui faites, par un pouvoir mystérieux, renaître les épis et refleurir les roses, vous qui créez toujours, dans un souffle divin, les printemps radieux pleins de magnificence, où la vie, à grands flots, fermente comme un vin. Seigneur, nous rendrez-vous les jours de notre enfance? Le souvenir, quand tu paraîtras, ô vieillesse, quand tu viendras frapper chez moi, je te recevrai sans faiblesse, et je t'ouvrirai sans émoi. Alors, fais ton œuvre en silence, je t'attendrai sans te haïr, et même, ô vieillesse, je pense que l'on doit plutôt te bénir. Prends le sourire de mes lèvres, prends le clair reflet de mes yeux, prends mes chimères et mes fièvres, prends la toison de mes cheveux. Prends cette ivresse qu'en mon âme, la vie aura fait naître. Un jour, de mes jeunes ans, prends la flamme, prends mes rêves, prends mon amour, prends tous mes projets de jeunesse que je ne pourrai pas finir. Prends mes espoirs, prends ma tendresse, mais laisse-moi le souvenir. Douce nuit, reviens aux douces nuits, c'est l'heure, c'est l'instant si tendre et si doux, où, par l'esprit, l'absent demeure, plus près de nous, plus près de nous. C'est l'heure de la souvenance, l'heure où celui qu'on ne voit pas s'approche de nous, en silence, et nous parle d'amour, tout bas. Bientôt le nord-roi des montagnes va jeter son hurlement sourd. Il fera nuit dans les campagnes, mais dans mon âme, il fera jour. Oh, douceur des nuits solitaires, oh, seul, pourtant, on se croit deux, où l'on sent naître ses paupières, des larmes qui rendent heureux. Oh, sublime et joyeux martyr, où l'on s'abstient à préférer, aux souvenirs qui font sourire, les souvenirs qui font pleurer. Solitude. Le vent souffle sur la montagne. Il fait bien froid, il fait bien noir. Oh solitude, oh ma compagne, auprès de moi reviens t'asseoir.
des jours heureux de mon enfance, des jours d'espoir, des jours d'amour, du temps joyeux de l'innocence. Viens, nous parlerons tour à tour. Revivons les heures lointaines, où, dans mes plaisirs ingénus, parmi les buissons et les plaines, je courais tout le jour, pieds nus. Revivons ces jours de chimère où le vent me faisait frémir. Revivons ce temps où ma mère chantait le soir pour m'endormir. Parle-moi des heures d'ivresse, de ces jeunes embrasés, où le jour est une caresse, où les brises sont des baisers. Oh ma sœur, oh ma solitude, suis-moi dans le champ du destin. Je veux compter la multitude de tous mes chers bonheurs éteints. Comme un vaincu, sa tâche est faite, dans le chant que jonchent les corps, après la navrante défaite, compte en silence tous ces morts. Le lien. Quand le jour brille dans la plaine, au-dessus des larges sillons, et dans la lumière sereine, palpitent de blancs papillons. Ils vont, viennent, passent, voltigent, sans bruit, autour des blés mouvants, puis ils s'arrêtent sur la tige, des longs épis, livrés au vent. Ô blonds épis, sachez nous suivre, disent-ils, venez dans l'azur, où la liberté nous enivre, où les parfums baignent l'air pur. Pourquoi, sur ces terres belles, pourquoi demeurez-vous bannis? N'avez-vous pas aussi des ailes pour voler vers les infinis? Et les tiges, fines et blondes, s'élancent pour prendre leur vol, mais leurs racines trop profondes les tiennent lourdement au sol. Hein? Pauvres humains que nous sommes, livrés au monde, sans merci. Combien d'hommes parmi les hommes ont voulu s'élancer ainsi? Combien d'âmes, belles et pures, ont fait ce rêve de monter loin des flétrissures, dans l'azur et dans la beauté. Mais, hélas, quand nous ouvrons l'aile, nous sentons un infâme lien. Plus le céleste nous appelle, plus le terrestre nous retient. Le jeune homme, son œil est vif et noir, sa démarche est hautaine, et son rire résonne ainsi que le cristal. Il jette un regard sûr dans sa route incertaine, et son cœur est trop bon pour deviner le mal. Parfois, son front est lourd, et ses joues pâlit, à l'étude qu'il fait dans ses livres, le soir. Mais il est souriant, et la mélancolie ne vient pas ébranler son immuable espoir, car il croit en la vie. Un beau rêve l'anime, être quelqu'un, gravir tous les chemins ardus. Son âme, n'ayant que des désirs sublimes, est vierge comme un lys, au fond des bois perdus. La foule inapaisée et brûlante de fièvre, qui vole à ses plaisirs, remue autour de lui. Qu'importe, un fier sourire illumine sa lèvre, et son rêve profond met le soleil en lui. Heureuse seras-tu, naïve jeune fille, toi qui l'auras choisi entre toutes un jour, la plus douce, la plus pure, la plus gentille, pour
pour gravir avec lui le sentier de l'amour. La vieille tante, c'était une très vieille fille, tête blanche, aux longs cils clignotants, aux lèvres sans couleur, qui parlait en posant les deux mains sur ses hanches et dont le rire sourd n'avait plus de chaleur, ni au temps où les morts se parlaient sur les grèves, où les gués fifolaient, dansaient au fil de l'eau. Sa mémoire gardait les contes et les rêves dont cet âge naïf entoura son berceau. Elle connaissait maints secrets, maintes tisanes, et sépara des bruits que le vent fait dehors. Elle savait choisir les herbes des savanes et craignait les quêteux, car ils jetaient des sorts. Souvent, nous l'avons vue au reflet de la lampe, frileuse, et redoutant les grands froids de l'hiver, avec son vieux bonnet de laine sur la tempe, lire en faisant tourner les pages à l'envers. Cependant, nous l'aimions, et, dans notre tendresse, survivent à jamais, en regrets enchantés, les récits dont elle a charmé notre jeunesse, et les airs d'autrefois qu'elle nous a chantés. Les veuves aux longs voiles noirs. Quand tombent les brunes du soir, on voit, vers les blancs cimetières, s'en aller, le cœur en prière, les veuves aux longs voiles noirs. Toujours fidèles, elles pleurent, le mari qui s'en est allé, et, dans leur cœur inconsolé, durent les amours qui demeurent. Dans le chemin, j'aime à les voir, de leurs longues robes vêtues, elles font songer aux statues, les veuves aux longs voiles noirs. Et, las de souffrir, sans doute, parfois leur détresse apparaît dans leur démarche, et l'on croirait qu'elles vont tomber sur la route. Mais, fortes d'un divin espoir, vers le ciel elles s'acheminent, le souvenir les illumine, les veuves aux longs voiles noirs. Du doux baume de la prière, elles calment leur cœur meurtri, et, dans leurs doigts endoloris, résonnent les grains du rosaire. Ah, que leur muet désespoir, leurs larmes, leurs lèvres pâlies, les rendent nobles et jolies, les veuves aux longs voiles noirs. Le vieux et la vieille, assis ensemble au coin du feu, près des flammes qui s'éteignaient, face aux rayons pâles et bleus, le vieux et la vieille songeaient. Elle, la gueule au front terni, Werther était tout courbé, et, sur son soulier verni, sa tabatière était tombée. Lui, droit comme un chêne des bois, regardait la cendre embrasée, et son regard jetait, parfois, des flammes comme une attisée. Se rappelait-il leurs amours et le beau temps de leur jeunesse, les petits vieux des anciens jours, au sourire plein de finesse? À quoi donc songent les vieillards durant leur veille coutumière, pour que l'on voie en leur regard briller de semblables lumières? De quoi rêvaient-ils ces beaux vieux, près des flammes qui s'éteignaient? Est-ce de la terre,
ou des cieux. Le vieux et la vieille songeaient. La grand-mère, elle a vidé la coupe amère, le sang en elle est refroidi, et dans sa robe d'organdi, elle est bien lasse, la grand-mère. Tant de deuil, frères, sœurs, époux, ont broyé sa jeunesse blonde, tant des siens sont dans l'autre monde, qu'elle semble bien loin de nous. Mais, plein d'un divin courage, les yeux tournés au firmament, elle songe, résolument, à partir pour le grand voyage. Pour le grand voyage inconnu que chacun d'entre nous doit faire, au pays semé de mystères, d'où personne n'est revenu. Viens-t'en vers le lointain là-bas, noble fille de nos ancêtres, puisque c'est la loi d'ici-bas, de mourir et de disparaître. Puisque, quand vous avez fini de donner des fils à la race, ô mère, sur ce sol béni, il faut que vos fils vous remplacent. Chère vieille au regard si bon, tombe sous les ans qui t'assaillent, puisqu'à l'heure où nous les aimons, il faut que les vieillards s'en aillent. Mais sache que, si la mort prend ceux qui sont notre sauvegarde, la souvenance nous les rend, et la tendresse nous les garde. Quand tu seras au paradis, nous, dans nos heures solennelles, nous sentirons, comme jadis, planer ton âme maternelle. Et, sous le poids de la douleur, quand nous faiblirons, ô grand-mère, nous évoquerons la chaleur et la force de ta prière. Comme toi, dans les noirs moments, dans les jours où l'âme s'affole, nous lèverons, éperdument, nos bras vers le Christ qui console. Mais, peut-être, en faisant jaillir vers lui le torrent de nos fièvres, aurons-nous gagné de mourir, comme toi, le sourire aux lèvres. Le rouet de la vie. Que files-tu, jeune fille? Que files-tu à la porte de ta chaumière, dans les parfums et la lumière? Que files-tu sur ton rouet, tout vieillot et tout désuet? Belle fille aux pâleurs de cierge, je file mon voile de vierge. Que files-tu, jeune femme? Que files-tu? Quelle est cette flamme divine qui t'environne et t'illumine? Et, dans les soirs tout parfumés, quels rêves inaccoutumés font battre ton cœur sous ta blouse? Je file mon voile d'épouse. Que files-tu, vieille femme? Que files-tu? Sous ta main rebelle qui tremble, quel fil mystérieux s'assemble? Que fais-tu donc, courbant le front, vieille femme au regard profond, aux yeux ruisselants comme un fleuve? Je file mon voile de veuve. Supplication. Je viens à vous, Seigneur.
brisé par le poids du chagrin et les maux de la vie. Je viens à vous, beauté pure qui rassasie. Ô Jésus, près de qui tout mal est apaisé. De même que le champ protège avec tendresse la graine et l'enveloppe en son sein réchauffant. Ah, daignez prendre aussi pitié de votre enfant et soutenir un peu son humaine faiblesse, pour qu'il devienne pur comme un bois de sarment, que le feu purifie en son noble mystère. Ô Dieu de pureté, vous daignerez, j'espère, jeter un peu de votre paix sur mon tourment. Les chemins sont étroits et les routes sont noires, et vers le droit sentier l'on s'achemine en vain. Le monde met sa nuit sur nos rêves divins, et les chants de beauté deviennent dérisoires. Ah, jetez un regard de calme et de bienfait sur nos rêves détruits, sur notre misère. Seigneur, pour tout le bien que j'aurais voulu faire, Seigneur, pardonnez-moi tout le mal que j'ai fait. Prière. Ô Jésus, écoutez le cri de nos douleurs. Gardez-nous, ô Seigneur, de la désespérance. Ayez pitié de toutes nos souffrances. Dans les foyers, il y a des mères que la mort va prendre. Les enfants pleurent, livrés au sort. Et si vous n'exaucez leur navrante prière, ils périront. Bientôt, de peine et de misère. Ô Jésus, écoutez le cri de nos douleurs. Sur les chemins, il y a des veuves au long voile, dont le chaste regard de tristesse se voile. Il y a des malheureux que le doute et l'ennui dévorent comme un ver. Ô Seigneur Dieu, la nuit, des larmes nous étreint et l'ombre nous enlace. Et le jour entrevu disparaît et s'efface. Ô Jésus, écoutez le cri de nos douleurs. Ceux en qui nous croyons, Seigneur, nous abandonnent. Nos espoirs sont trompés et les jours ne nous donnent rien de ces vrais bonheurs qu'il nous avait promis. Ceux qui veillent sur nous, Seigneur, sont endormis. Et les chagrins profonds envahissent nos rêves, comme les flots amers envahissent les grèves. Jésus, écoutez le cri de nos douleurs. Oh Jésus, écoutez le cri de la souffrance qui monte jusqu'à vous, porté par l'espérance. Ayez pitié des cœurs meurtris et déchirés. Ayez pitié de ceux qui furent séparés, des pauvres, des enfants, des familles sans mère, de nous tous, les blessés de cette vie amère. Oh Jésus, écoutez le cri de nos douleurs. La maison, par le sentier fleuri de blanches marguerites. Viens, je vais te conduire à la maison des champs. C'est dans un lieu perdu, plein de sauvages sites, où le pré n'est que fleur, où le bois n'est que champ. Pour s'y rendre, il nous faut marcher de longues heures, dans les ravins étroits d'un mont silencieux, car les humbles, vois-tu, bâtissent leur demeure, plus loin de la foule et le plus près des cieux. C'est une maison blanche, avec la porte grise, et deux pignons pointus que darde le soleil. Elle a cet air de paix qu'ont les vieilles églises, et cet air de gaieté qu'à la ruche en éveille. Toujours ouverte, par une main charitable, la porte bat au vent, comme une aile d'oiseau, laissant passer, unis au parfum de la table, le bruit fin de l'aiguille et le chant du fuseau. Tu
Tu verras des bouquets grimpant dans la fenêtre, et des enfants jouant avec naïveté. La mère est avec eux. Tu peux la reconnaître à ce noble sourire, empreint de majesté. Le père n'est pas là, parti pour la colline où l'orge remuante annonce les moissons. Il reviendra bientôt, en longeant la ravine, l'âme pleine d'amour et la lèvre en chanson. Pénètre doucement au fond de cet asile. Le vrai bonheur est là. Rentre, parle tout bas. Il est là, mais, hélas, s'il fuit ce domicile, ne cherche pas ailleurs. Il n'est pas ici-bas. Comme il fait bon entrer ce soir dans la maison d'habitants, sise au bord de la route, comme on se trouve bien sous ce toit qui se voûte, et comme tout ce monde a le cœur simple et bon. Sitôt que nous avons passé la devanture, en longeant le fournil, dont le vaste grenier attend les blés claireaux, se hâtant des pieds, et les avoines qui sont appelées nos clôtures, nous nous sentons chez nous. Et chacun nous reçoit, comme s'il nous avait attendu des années. Et nous voyons, dès que nos mains se sont touchées, que l'âme de la race habite sous ce toit. Oh, paix, aux bonnes paix des demeures rustiques, comme tu sais verser la gaieté dans le cœur, comme tu sais calmer la haine et la rancœur, au foyer des vertus et des gloires antiques. Vous devez être là, dit ces braves gens. Entrez donc vous asseoir dans la chaise berçante. Mangez, la huche est pleine et l'orge est jaunissante, car pour nos chants, les cieux se montrent indulgents. Si vous êtes transis, la lame de nos haches a fait tomber, nombreux, les bouleaux durs et ronds. Chauffez-vous et buvez dans ces vaisseaux profonds le lait que nous venons de tirer de nos vaches. Là, tout chante et sourit, tout le monde est amène. Pour nous servir, chacun s'empresse et se transporte. Et si nous nous levons en regagnant la porte, ils s'écrient tous ensemble. Espérez, à demain. La brunante est venue, la nuit sera noire. Espérez, à demain. Vos effets sont rangés. Pour vous coucher, voici le lit des étrangers. Et si vous avez soif, voici la tasse à boire. Oh, le bonheur de vivre en cette solitude, le cœur plein de chansons, libre du doute amer, et de prolonger nos yeux épris de certitude dans les infinis de la mer. Vivre en cette maison, sur la rive charmante, dans ce fouillis rempli d'un calme souverain, et dont le feu tremblant, la nuit, dans la tourmente, indique la terre aux marins. Avec le flot qui chante, avec l'azur qui vibre, comme les goélands volant toujours plus haut, montez à l'unisson, montez toujours plus libre, dans un rêve toujours plus beau. Le bonheur de finir nos jours sur cette grève, assis près de la mer, à l'ombre d'un bouleau, n'ayant pour cadencer le vol de notre rêve que le clapotement de l'eau. Mais pouvoir fuir, bien loin de la foule distraite, dont les yeux malveillants nous regardent, toujours, pouvoir nous en aller dans cette humble retraite, pour des éternels amours.
bien mieux que les maisons aux pignons dentelés des villes où la vie bruyante et distraite. J'aime ma voix dans un champ, près des blés ondulés, une rustique maisonnette. Basse, peinte de gris, sans richesse et sans art, elle se défend mal du vent et de la pluie, mais ses fenêtres ont un air de bon regard, et ça porte un air qui convie. En été, dès le jour, on la voit s'animer, et sourire aussitôt que les vallons se dorent. Puis, à son seuil, on voit, par bandes, remuer les poules grises qui picorent. Quand le soleil joyeux commence à rayonner, les fenêtres s'ouvrant paraissent plus vivantes, et, dehors, les enfants s'en vont tourbillonner, comme de grandes fleurs mouvantes. Ces gens se couchent tôt et se lèvent matin. L'homme est bon paysan, elle, bonne fermière. Ils sont vaillants. Leur lampe, au reflet incertain, dans l'ombre, apparaît la première. Bien souvent, l'on découvre, auprès du bois tremblant, entre deux peupliers, aux rameaux longs et sombres, sous les feux du midi, le linge net et blanc, qui fait des clartés et des ombres. Oh, qu'il doit être doux, qu'il doit être court, le labeur qui se meut dans cette vigilance, et qu'il doit être bon d'aimer lorsque l'amour s'épanouit dans ce silence. La maison que, jadis, je rêvais d'habiter est une humble maison au tournant de la route. Les arbres toujours verts qui la recouvrent toute lui font une abri sûr, l'hiver comme l'été. Quoiqu'elle soit bâtie au pied d'une colline, elle fait face au fleuve, à ce fleuve enchanté, dont la voix est terrible et le cœur tourmenté, et nous y respirons la bonne odeur saline. La senteur de la mer s'y mêle à l'odeur du trèfle qui fleurit dans les plaines voisines, et l'enchevêtrement des grands bois y voisine, avec des rocs garnis d'une riche verdure. Mais près de la maison, on a un étang limpide, dont la source, éclairée aux rayons du soleil, reflète doucement le buisson en éveil, et les oiseaux passeurs mirent le vol rapide. Ah, la chère maison, pleine d'ombrages frais, amie, je la souhaite à ta désespérance, pour mettre de la joie au fond de ta souffrance, pour te reposer des jours durs et mauvais. Comme il était bon d'y vieillir et d'y vivre, tous deux, mon bien-aimé, dans le calme des soirs. Comme il eût été bon d'aller souvent s'asseoir dans l'ombre de ces bois dont la senteur enivre. Mais, hélas, mon beau rêve, à jamais, s'est enfui, et je n'entrevois plus la chère maison verte. Sa porte, sur mes pas, ne s'est jamais ouverte. La maison et l'étang, tout s'est évanoui. Mais, sans avoir franchi le seuil de cette porte, où je devais trouver le bonheur attendu, je connais les secrets de ce logis perdu, et je sais les douceurs que son silence apporte. Car un beau rêve laisse un peu de sa beauté au cœur qui s'est nourri longtemps de sa présence. Ce nid caché qu'avait bâti mon espérance a fait d'éteindre en moi sa paix et sa clarté. Le jour s'éteint, semant du rouge à l'horizon, et la brune obscurcit l'or de la fenaison. Le faucheur a repris sa faux sur ses épaules et descend la colline où brunissent les saules. Il se hâte, il s'en va vers son humble foyer. Il sourit
sa lumière brillait. Ah, qu'il fait bon, après une journée ardue, où la pensée, au sein de sa tâche, est perdue. Qu'il fait bon s'en aller, le cœur libre et content, vers le toit où l'on sait que quelqu'un nous attend. Il entre, ôte sa veste en disant « Bonsoir, femme, j'ai bien faim, donne-moi le pain que je l'entame. » La chaleur était grande, aujourd'hui, dans nos champs. M'as-tu vu quand je t'ai crié sur les penchants? Et sur elle, son œil fauve et brûlant s'attache. Des petits doigts d'enfant ravaudent sa moustache. Et cet homme sévère, à la tâche endurcie, se sent pris de tendresse, et, soudain, adouci, car une joie intime et secrète l'enivre. Il revoit sa demeure. Il est heureux de vivre, heureux de retrouver son épouse fidèle, dont les pas vigilants font comme des bruits d'ailes. Heureux de l'entourer d'amour, comme autrefois, de boire sa parole et de goûter sa voix, et de plonger ses yeux dans l'or de sa prunelle, plus clair que l'aube où brille une flamme éternelle. Oh, combien d'amoureux, un jour, ont fait ce rêve, de vivre obscurément, loin de tout bruit humain, de marcher en silence et de s'aimer sans trêve, les yeux au fond des yeux, et la main dans la main. Combien ont fait ce rêve cher de vivre ensemble, dans quelque nid perdu, sous les arbres épais, près d'un ruisseau qui coule, et d'un saule qui tremble, dans un vallon, baigné de lumière et de paix. Mais le temps qui détruit et l'heure qui divise ne leur ont pas laissé le bonheur entrevu. Et, comme les errants de la terre promise, leurs mains n'ont pu saisir ce que leurs yeux ont vu. Cependant, il leur eût suffi de peu de choses. Un bois, des sapins verts penchant au bord des eaux, un pré sauvage, un champ, un jardin, quelques roses, les rayons du soleil et le chant des oiseaux. Mais non, ils n'ont pas vu paraître la demeure dans laquelle ils rêvaient de s'aimer ici-bas. Sur terre, nul projet ne dure et ne demeure. Et ce que l'on commence, on ne l'achève pas. Mais il est aux confins de l'espace et de l'heure, des lieux où le Très-Haut nous garde une demeure, une sainte demeure où nous vivrons toujours, loin des troubles cruels qui dévorent nos jours. Un foyer rayonnant, rempli de la lumière qui brillait sur le monde à l'aurore première. Là, nous ne craindrons plus la misère et le froid, le feu, la faim, la soif, l'ombre pleine d'effroi, les trompeuses amours dont le souvenir blesse, les atteintes du mal, la peur et la faiblesse, l'épreuve qui nous suit, la douleur qui nous mord, la détresse, le deuil, la vieillesse et la mort. Nous ne craindrons plus rien. À cette heure ravie, nous pourrons, ô mortels, nous venger de la vie. Car nos rêves humains étant divinisés, nos lèvres s'uniront pour d'éternels baisers. Et ceux-là qui s'aimaient, au temps de leur jeunesse, qui s'enveloppaient de naïve tendresse, les amants séparés dont l'espoir fut éteint, tous se ressaisiront dans leur amour lointain. Ils diront « Viens, cher homme, à mon âme donnée, ô toi que, de tout temps, le ciel m'a destiné. Ce jour que nous avons si longtemps attendu, ce jour se lève, enfin, parce qu'il nous est dû. Notre joie, elle fut noblement achetée, avec des pleurs de sang, nous l'avons méritée. Viens, que je te possède, enfin, que, sur mon cœur, tu goûtes l'âpreté de mon amour vainqueur. Ton absence a creusé, dans mon sein, un abîme. Viens t'y perdre à jamais, dans un bonheur sublime. Qu'importe le chemin où seignèrent nos pas,
Qu'importe cette vie où nous ne vivions pas. Voici que l'ombre est claire et que la nuit est blanche. Enfin, voici venir l'heure de la revanche. Et, dès lors, ils auront commencé d'exister pour s'aimer sans retour toute l'éternité.